Good morning students, welcome you again in your accountancy class. Today we are going to discuss another practical problem related to accounting equation. So here is the problem. Draw the accounting equation from the following transaction. Number 1. Hari commenced business with cash rupees 50,000 and billing rupees 1 lakhs. Number 2. Purchase goods on credit rupees 20,000. Number 3. Taken cash of rupees 2,000 from business for private use. Number 4. Paid salary to staff rupees 5,000. And number 5. Received commission of rupees 4,000 in cash. Student, in this question, what is given that Hari commenced business with cash rupees 50,000 and billing rupees 1 lakhs. First transaction to ki koise je if we analyze the first transaction, Hari is the owner. He invested cash as well as billing as a capital. What he invest? He invests cash rupees 50,000 and billing is also invested by him. Kune invest korise owner of rupees 1 lakhs into the business. Who invested this money? Owner invested the money. That's why it's known as total money is known as capital. Gute to ki boli kobo? Capital. The total amount of capital is 1 lakhs 50,000. বুজি পাইছা নে? কি ইনভেস্ট কৰিছে? ক্যাশ ইনভেস্ট কৰিছে, বিল্ডিং ইনভেস্ট কৰিছে, টোটাল ক্যাপিটাল কিমান ইনভেস্ট কৰিছে তাৰ মানে 1,50,000. কোনে ইনভেস্ট কৰিছে? ওনাৰে. তো ক্যাশ ইজ আ assets. So when assets are invested into the business, it will increase the amount of cash. যদি ক্যাশ ইনভেস্ট কৰিছে কি হ'ব আমাৰ বিজনেছত ক্যাশ ইনক্ৰিজ হ'ব, ক্যাশ কি হ'ব আমাৰ বিজনেছত প্লাস হৈ যাব. ঠিক আছে, তেনেকৈ বিল্ডিং যদি ইনভেস্ট কৰিছে বিল্ডিং বিজনেছত কি হ'ব? দিস ইজ অলসো আ assets, valuable property of the business and it will also increase. ক'ত? বিজনেছত. আমি কাৰ পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা লিখি আছো? বিজনেছৰ পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰাহে আনসাৰটো কৰি আছো. ক্লিয়াৰ? ক্যাপিটাল. Now capital কি আছিলে? আজিলৈকে একো নাছিলে, 0 আছিলে. এটা কিমান হৈ গ'ল বিজনেছত capital? 1,50,000. Capital is also known as capital. It will also increase. বিজনেছত কি হ'ব? capital increase হ'ব. এই ট্ৰানজেকশ্যনৰ এনালাইসিসটো বুজি পাইছা নে? এটো এনেকৈ এনালাইজ কৰি চাবা. assets কেটা আহিলে? দুটা, এটা ক্যাশ আৰু বিল্ডিং, আৰু কি আহিলে? capital আহিলে. ঠিক আছে, এটোক যদি আমি ইকুৱেশ্যনত কনভাৰ্ট কৰি চাওঁ, cash তাৰ মানে assets, total assets কিমান আছে আমাৰ? total assets কিমান আছে? cash আৰু capital assets আছে আমাৰ কিমান? 1,50,000 আৰু capital কিমান আছে? 1,50,000. liability কিমান আছে? একো নাই, 0. তো ইকুৱেশ্যন ইকুৱেল টু assets ইকুৱেল টু capital প্লাস liability হৈ আছে. তো ট্ৰানজেকশ্যনটো মিলি আছে. বুজি পালা? এটো ফাৰ্স্ট ট্ৰানজেকশ্যনৰ এনালাইসিস. ক্লিয়াৰ? পিছত আমি ইয়াক ইকুৱেশ্যনত কনভাৰ্ট কৰিম. এটা জাস্ট এনালাইসিসটো দেখাইছো ফাৰ্স্ট ট্ৰানজেকশ্যনৰ. নেক্সট আহা সেকেন্ড ট্ৰানজেকশ্যন. সেকেন্ড ট্ৰানজেকশ্যনটোত কি কৈছে? ট্ৰানজেকশ্যন নম্বৰ 2. Purchase goods on credit rupees 20,000. Purchase goods. Whenever we purchase goods, it will increase the value of stock by rupees 20,000. Stock will be increased by rupees 20,000. On credit, that means who is the giver? Creditor is the giver of rupees 20,000 amount of goods. কোনে দিলে বস্তুখিনি? কি আহিলে বিজনেছত? স্টক আহিলে, আৰু কোনে দিলে? ক্ৰেডিটৰে দিলে. He is the giver. Dual aspect to কি? এটা হল stock আৰু এটা হৈ গ'ল creditor. Now stock is a assets of the business. কালি মোক কোনবাই সুধিছিলে is the stock is a liability? No, stock is a assets because it will provide benefit in the
ফিউচাৰ আমি যদি ষ্টক ফিউচাৰত বিক্ৰী কৰোঁ আমাৰ কি পাম আমি পইচা পাম সেইকাৰণে ষ্টক যিবোৰ বস্তু পাম আমি ফিউচাৰত বেনিফিট পাম তাকে কি বুলি কয় এছেটছ তো ষ্টক ইজ ওৱান টাইপ অফ এছেটছ এণ্ড when we purchase assets it will increase the amount of stock assets will be increased purchase কৰিছে assets কি হ'ব বিজনেছত বাঢ়ি যাব ষ্টৰত কি হ'ব ষ্টক বাঢ়ি যাব creditor is a liability it's a future obligation of the firm liability কি হ'ব আগতে liability 0 আছিল এতিয়া আমাৰ liability কি হৈ গ'ল increase হৈ গ'ল liability increase হৈ গ'ল plus clear বুজি পালা এটা আগৰ ট্ৰানজাকশন আৰু এটা ট্ৰানজাকশন যদি মিলাই আমি চাওঁ assets কিমান আছিল assets আগৰ ট্ৰানজাকশনটোত আছিল 1,50,000 capital আছিল কিমান 1,50,000 clear এতিয়া কি আহি গ'ল liabilities কিমান আহিলে 20,000 আৰু assets তো আৰু stock বাঢ়ি গ'ল কিমান stock is one type of assets that's why এটো বাঢ়ি গ'ল কিমান 20,000 এতিয়া সোৱা assets equal to capital plus liability হৈ আছে নে assets equal to capital plus liability হৈ আছে assets total কিমান হৈ গ'ল 1,70,000 capital plus liability কিমান 1,70,000 বুজি পালা সেকেন্ড ট্ৰানজাকশন তো এতিয়া চাও আমি থাৰ্ড ট্ৰানজাকশন তো কি কৈছে এটো দুটা ট্ৰানজাকশনৰ এনালাইসিস হৈ গ'ল Third transaction dot ki koise taken cash of rupees 20,000 from business for private use. Owner withdraw money from the business for his private use. Private use karone lole paisa to ki boli koa hoy drawing boli koa hoy. When owner withdraw money from the business for his personal purposes it's known as drawing. Yat kiman toka koise third tooth কি withdraw কৰিছে cash withdraw কৰিছে 2,000 rupees from the business in the name of drawing rupees 2,000 clear বুজি পালা ইয়াত সোৱা এটো যদি আমি এনালাইজ কৰো cash is a asset and drawing is a loss for business purposes it's a loss clear owner লৈ গুছি গৈছে বিজনেস হ'ব business point of view পৰা এটো কি হ'ব loss হ'ব now when someone withdraw money from the business it will decrease the value of cash as well as assets and the loss this loss will be কোনে suffer কৰিব loss to কত affect কৰিব loss to affect কৰিব capital because all sort of loss as well as profit these are bear by the owner business যদি loss হয় বা profit হয় কোনে লৈ লয় owner so this loss will reduce the value of capital value কি হ'ব decrease হ'ব তো loss হৈছে businessৰ তো capital value কি হৈ যাব decrease হৈ যাব clear বুজি পালানে কেলে drawing is a loss and loss should be bear by the owner clear তো owner পইচা কি হ'ব তাৰপা কমি যাব তো এটো ট্ৰানজাকশন যদি আমি এনালাইজ কৰো আমি এতিয়া কম পাম লাস্ট ট্ৰানজাকশনৰ পিছত এসেটস আছিল 1,70,000 ক্যাপিটাল আছিল কিমান 1,50,000 আৰু লায়াবিলিটিজ আছিল 20,000 এনেকুৱা আছিল ট্ৰানজাকশন টু লাস্ট এটো ট্ৰানজাকশন আছিল এতিয়া কি হ'ব এসেটস will be decreased by rupees 2,000 cash decrease of assets thaki jabo 1,68,000 capital will also decrease by 2,000 due to the loss capital ho jabo 1,48,000 aru liabilities eke ase 20,000 to eta so assets equal to capital plus liability hoy ase assets equal to ki hoy ase capital plus liability hoy ase বুজি পালা নাই মানটো তো after this transaction assets কিমান থাকি গল আমাৰ ওচৰত assets থাকি গল আমাৰ 1,68,000 capital থাকি গল 1,48,000 আৰু liability থাকি গল 20,000 after the third transaction clear
এতিয়া আমি এটো এনেকে ৰাখো 4 টু কি হয় চাই লওঁ তো 4 ট্ৰানজেকশন ডট কি কৈছে paid salary to staff rupees 5000 salary was paid to the staff so 4 transaction to ki hobo eta hoise cash paid to the staff rupees 5000 and next one is the salary kak pay kori dile employee salary pay kori dile thik ase cash is a assets and due to this payment the value of assets will be decrease ki hobo assets or value decrease ho jabo clear karon cash pay koriso hekane assets or value decrease now this salary is the expenses of the business salary is the expenses regular payment ami agate pohisu noy so salary is always treated as a expenses of the business and all sort of expenses are bear by the owner from his capital so it will decrease the value of capital will be decrease ki ho jabo expenses to karone capital or value to decrease ho jabo clear karon expenses bo kune bear koribo owner bear koribo ar owner ok paisa kuntu capital ami capital or pra kati dim kuntu kiman toka to 5000 the last transaction etu hoy asle equation assets etia kiman komi gol 5000 komi gol assets thaki gol kiman 1,63,000 capital komi gol 5000 due to the expenses 1,43,000 aru liability eke ase kiman 20,000 buzi pala both side mili ase assets equal to capital plus liability clear sailwa after the end of the fourth transaction the what is the amount of assets is 1,63,000 capital is 1,43,000 and liability is 20,000 so 4 transaction to hogol buzi pala 4 transaction to buzi pala na tolge etia so 5th transaction last transaction keneke ami analyze korim last transaction so last transaction dot koise received commission of rupees 4,000 in cash we have received commission eta hogol cash aru eta hogol commission kiman toka rupees 5,000 clear cash assets are due to the receipt of the commission it will increase the value of assets cash receive korise ekane cash or value ki hoy jabo increase hoy jabo now commission is a income of the business it's a recurring inflow of money that's why commission will treat it as a income of the business or ki boli dhore income to expenses bu jodi owner e bear kore income to kune lobo income owner e lobo it will increase the value of capital ami ko logot add kori dim capital logot add kori dim because all sort of incomes are taken by the owner clear so et ki hobo assets asile agote amar iman etia 5,000 increase hoy jabo aru capital lu teneke 5,000 increase hoy jabo so liabilities eku hona 0 etu hogol 1,68,000 etu hogol 1,48,000 capital aru liabilities ase 20,000 etia ami jodi assets equal to capital plus liability korisa equal hoy thakibo buzi pala a transaction kini buzi pala a analysis to upor base kori ami ki korim agote jeneke format hikaislu eketa format ote ami accounting equation da korim aru equation to mo kori disu sai loba tomaloke keneke korisu thik ase buzi So here are the analysis of each and every transaction based on dual aspect concept, and this is the final solution of the problem.
And based on last 3 video session related to accounting equation, you can able to solve the following homeworks and do it in your class copy and submit this by tomorrow. So student, it's time to sum up the session. This is the last class related to accounting equation, and if you have any doubt related to accounting equation, you are free to call me. Thank you.